Равзар дӕхицӕн, ахӕм равдыст байгом Дзӕуджыхъӕуы. Дуканийы тӕрхӕджытыл ис фенӕн ӕхсыр, къӕдор, цыхт, дзидза, кӕрдзын, алыхуызон дӕттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хойрӕгтӕ. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ хойраг балхӕнӕн дӕр уыдзӕн. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ ӕппӕт ацы продукци цӕттӕ кӕнынц бынӕттон амалиуӕгтӕ куыстуӕтты. Сӕрмагонд хойрӕгтӕй саходынӕн сӕ адӕмы сӕ хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кӕнынӕн та дуканийы ис хицӕн бынат. Афтӕмӕй амалиуӕгтӕ сӕ хъус дардзысты ӕлхӕнджыты фиппаинӕгтӕм, кӕнӕ та чи зоны фаутӕм. Дукани байгом кӕныныл бацархайдта националон проект «Сделано в Алании», кусдзӕн ӕрвылбон дӕр Магкаты Зурабы номыл уынджы дыккӕгӕм хӕдзары. Адӕмӕн сӕ бон у ӕрбацӕуын ӕмӕ фенын нӕ республикӕйы цӕттӕгонд продукци. Нӕ сӕйраг хӕсыл нымайӕм цӕгатирыстойнаг продукци парахат кӕнын. Хъуамӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуа ӕмӕ йӕ ӕлхӕнынмӕ агурой. Мӕхӕдӕг агуырдтон цыдӕр бынӕттон продукци, мӕ стыр дуканиты нӕ уыди. Кӕд уыди, уӕддӕр ӕй не ссардтон. Мӕ хорз ӕмӕ ис ахӕм ран, кӕцыйы, куыд ӕй загътон, иу хатт ма зӕгъын, ис ссарӕн. Фылдӕр куы уой, уымӕй хуыздӕр уаид.